Kei te āwangawanga tonu ngā hapū o Ngāti Te Tākinga me Ngāti Hinerangi o Te Arawa waka i te mea ahakoa kua ora ake te moana o Rotoiti, kei te mate haere tonu te wai o te ōhautanga o Pōtaka Tawhiti, arā o te awa e hono nei i te roto o Rotorua ki te awa o Te Kaituna i Ōkere. Ahakoa kua ora ake anō te tupuna moana o Te Rotoiti ki Te Ā-ihinga, nā te whakatūtanga o tēnei pakitara hei ārai i ngā para mai te awa o te ōhautanga o Pōtaka Tawhiti, arā, tērā tonu te tangi o ngā kaitiaki o ēnei taonga tuku. Pai ana tō mātou tupuna Te Rotoiti ki Te Ā-ihinga. Pai ana, āe, tino pai te moana Te Rotorua-nui a Kahumatamoe, engari ko te awa nei, Te awa o Hautanga Pōtaka-Tawhiti, tēnā te waiū o tō mātou nei tupuna. Tēnā te waiū o tō mātou nei awa kaituna. Nō te tau 2008 ka whakatūhia te pakitara nei hei ārai atu i ngā para e rere mai ana i te awa o Te Ōhautanga o Pōtaka-Tawhiti, heoi, Mai taua wā ki tēnei. Tipu tonu nā algae bloom, tipu tonu nā nā nutrients me nā phosphorus kai roto i tēnei tō, tō mātou nei awa. E, haere, haere tonu atu ki, ki te kaituna. Hoi anō, ko te tino raruraru kei waenganui i a mātou te hau kāinga, nā, Na te paruparu kei roto i na na awa. Ko tērā kē e manakonuihia ana, arā, kia aro tika mai ngā mana whakahaere i ngā mahi a te taiao e whakaorahia anō ai tēnei o ngā awa, kia pērā anō hoki i tērā mō te roto o Rotoiti. E haere tonu mātou i mua te aroaro o te Environment Bay of Plenty me nā komiti e rongo, e kōrero atu ki a rātou, e, e tipu mai nā paruparu kei wai i roto o tō mātou nei awa tupuna, e rua. He take nui ka kawea haere tonu tae noa ki tōna tutukitanga. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.